Dumelang sehlopha sa Abuti. Dumela kaputeni a. Tiro ya gompieno ke eng? Re tshwanetse go dira ka pele. Go na le plastic e ntse go feta tshwanelo mo planeteng. Re tlile go dira eng? Re tlhoka thuso ya mongwe le mongwe. Lebelo, nna ke lebelo. Matla, nna ke matla. Fofa, ke itse go fofa. Botlhale, nna ke botlhale. Go siame setlhopha, a re ye. Plastic e ntse go feta selekano. Re ka se gone tiro e re le nosi. Re tlhoka thuso ya mongwe le mongwe. Ke nako ya gore re dirise sebetsa sa rona sa sephiri. Thuto. Kwa pele setlhopha, kwa pele, ruta. Re dirile. Re bolokile lefatshe gape. Ka kgolo setlhopha sa Abuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.